mathooa ma mauta kwambata kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtongoi wa DCP, Rigathi Gachagua, nĩmatũla mũtĩ Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kũunĩka we mwene na walany'o wa G2G, vala menda minista wa mwaki Opiyo Wandayi na ũla wa ũtandĩthya Lee Kinyanjui matie wĩa. Maineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Ilovi, atongoi aa nĩmaweta kana Mũsumbĩ William Ruto ta ũkwataa silingi 5 kwa kĩla lita wa mauta, vala matelemya kwĩtya maandamano kethĩwa silikalĩ ndĩthĩnĩkĩa mathooa aa meũ ma mauta mwaka mweũ ũyosa. Kwongeleka kwa mathooa ma mauta nĩ mũkuo mũito mũno kwa ene nthĩ ma Kenya kethĩwa silikalĩ ndĩosa matambya ma mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa mathooa asu. Ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, na mũnyanyae wa DCP, Rigathi Gachagua, nĩsyakũlya silikalĩ kũthĩnĩkĩa koti mwingĩ na ũla yĩkĩte ũthoosyanĩ wa mauta ta nzĩa ĩmwe ya kwĩtaana Akenya kumana na ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Mister William Ruto, on top of the vehicles, as you have always done to lecture the people of Kenya, you must now make hard decisions for the future. Mister William, this is the time Kenyans are demanding that you immediately stop living your dream and utopia and face reality and put Wanjiku first. This is very painful, extremely painful. Uongozi wa nchi nao unahitaji patriotism. So we are at a crossroads. Atongoi aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmatũla mũtĩ President William Ruto kwa kwĩlikya viasalanĩ sya mauta vandũ va kũtetheesya Akenya ĩvindanĩ yĩĩ mathooa ma mauta maendee na kwambata. Following the April 14th, 2026 price adjustment, Mister William Ruto will earn a profit of Kenya shillings 5 per every litre consumed by the people of Kenya, or the equivalent of 2.5 billion Kenya shillings. Since the inception of the so-called G2G agreement, Mister William Ruto has earned a cool 30 billion shillings in profit from the supply of petroleum products to the region. Ndongoi ithi nĩsyoloota walany'o wa G2G, na ũla yĩũweta kana nĩ ũlũsani mũthei ũendeew'e nĩ President William Ruto na ndongoi nene silikalĩnĩ yake, na vala ndeto syoo syakwatwa vau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro. We want to explain that this is not government to government. This is government companies in the Middle East working with William Ruto and his proxies. In normal circumstances, if it was government to government, these Middle East companies would be working either with NOC or with Kenya Pipeline Company, not private companies owned by William Ruto. Tunaambiwa inaitwa G2G. Ni ukora na biashara ya wakubwa hapa Kenya. Itakuwaje Wakenya wanalia? Mafuta iko more than 200 shillings. Na viongozi wako serikalini ndio wenye kampuni za G2G. Ati wao sasa wanahesabu faida, Wakenya wakilia wakiweka mafuta. The leaders of Kenya, you should be ashamed of yourselves. How much is enough? How much is enough? Kwani mwanaume moja tumbo inatoshana nini ukule kila kitu hii dunia? G2G unakula faida Wakenya wakilia. Mafuta ya Turkana, instead ya isaidia watu wa Turkana, umechukua umeiba ni yako. How much is enough for one man? Ngalĩko ĩno ya ũlei nĩyatelemya kũtongoesya Akenya nthĩnĩ wa maandamano kethĩwa matambya ma mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa ngalama ĩno ya mauta mayĩthĩwa mayoswa. We unequivocally demand for the immediate resignation and prosecution of the CS for Energy and Petroleum, Mister Opiyo Wandayi, for the fuel scandal and lying under the oath to the National Assembly Committee. Mister William Ruto, you must immediately direct the Speaker of the National Assembly, your sycophant, to convene a special sitting of Parliament within 7 days to address the following urgent issues, failure to which the united government shall call for national mass action. So maandamano ndio, hii ndio time nzuri ya maandamano, hii time ya ku-increase prices za fuel, because Kenyans are already suffering. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.